Halló, okay, við býðum þá bara þakka ég fyrir mig og bara gaman að sjá ykkur upprennandi snillinga og það verður mjög áhugavert að sjá hvernig þið tæklið framtíðina í kvikmyndagerð. Ég hlakka til. Já, Kristín Jóhannesdóttir, takk fyrir að koma hingað núna í dag. Ég er með smá spurningar hérna fyrir þig. Hvað var til þess að þú fórst að vinna við kvikmyndagerð? Já, þetta nú, ég þarf að segja ævisögu minna til þess að dekka þessa spurningu. Ég fékk strax áhuga á kvikmyndum þegar ég var lítil stúlka og þá sýndi pabbi mér einu sinni eða sagði mér sögu af skipi sem sökk og það síðasta sem að skipstjórinn eða leiðangurstjórinn tók sér fyrir hendur að það var að fara niður í káetu og ná í máf sem var þar í búfi og hleypa honum og veita honum frelsi. Þetta þótti mér alveg ótrúlega merkileg saga. Ég hef verið svona 5 ára þegar hann sagði mér þessa sögu. Ég sá þetta alveg fyrir mér og ég reyndar bjó til fyrsta drónaskot í veröldinni þegar ég ímyndaði mér hvernig við myndum upplifa það að sjá þú veist, skipið fara niður leið og fuglinn fékk sitt frelsi og þá hófumst við á loft og fylgdum fuglinum og þetta sem sagt var upphafið að svo annarri mynd minni Svo jörðu sem á himni. Nei, jú, Svo jörðu sem á himni sem það náttúrulega í reyninni kaflaskipt, hún sem sagt skipbrot Purgapa á Mýrum 1936, síðan förum við inn í sveitalífið á Mýrum 1900, sem sagt á sama tíma og við upplifum sem sagt 8 ungra stúlku sem að virðist vera einhver leyti mjög forspá ef ekki bara skyggn og hún upplifir þá bölvun sem að sögð hvíla á staðnu frá 14. öld og við hverfum líka aftur til 14. aldar undir hennar stjórn og hún sem sagt sýnir okkur það sem að ræðir mögulegt að leggja bölvun á stað eða þetta allt saman mannanna verk? Já. Hvernig finnst þér íslenski kvikmyndaiðnaðurinn hafa breyst í gegnum árin? Það nú svo langt síðan ég byrjaði á Hjara veraldar, þá var svona íslenska vorið rétt hafið og menn voru svona að gera þetta eftir svona, þú veist, bestu getu. Það var svolítið svona bara gert eins og menn gátu hjálparlaust og menn slógu bara bankalán til þess að komast í gegnum framleiðslu á myndunum en það var engin svona stuðningur frá einhverjum sjóðum eða öðru til að byrja með þannig að við urðum algjörlega að reiða okkur á bankalánin. Ekki það, þetta voru margar hverjar mjög vel hefnaðar myndir. Þarna voru Land og synir, Óðal feðranna og svo koma við, ég var svona einhvers staðar eftir þeim en sem sé, þarna reyndar gerðist það þegar ég var búin að klára myndina þá var ein heiftúðlegasta gengisfelling í sögu Íslandssögunar og lánin tífölduðust yfir eina nótt þannig að þessi mynd á Hjara veraldar sem var mjög ódýr í framleiðslu eiginlega bara það ódýrasta sem getur og þá hún var á endanum alveg ofboðslega dýr út af þessum bankalánum sem að ruku upp og þetta náttúrulega saga margra á og þetta var mörgum mikið áfall. Þá var skapaður þessi sigtunshópur sem að það var svo margir íbúðareigendur samanber
í dag, sko, sagan endurtekur sig alltaf, sem að fóru á hausinn og urðu gjaldþrota af því að sko þeir réðu ekki þessi bankalán. Þannig að sko við getum ýmislegt lært af kvikmyndasögunni annað heldur en bara kvikmyndir. Já, þannig að Kristín, þú hefur líka leikstýrt á sviði, ekki bara myndir. Hver svona helsti munurinn á að leikstýra á sviði og með bíómynd? Já, ég ætlaði nú bara að takmarka mig við bíómyndir. Ekki það að það lifir enginn af því. Og kannski einhverjir í dag svona, þú veist, sem að hafa greiðan aðgang að einhverju framleiðslufé. En hérna ég sem sagt hérna varð að taka tilboð þegar ég fekk að vinna í leikhúsum. Það var hins vegar alveg ótrúlega hérna lærdómsríkur tími og ég sem sagt var enn að þangað til að ég bara gerði hlé fyrir 2 árum síðan og það var sem sagt til þess að maður lærði einhvern veginn svona á leikarn hvernig hann vinnur og það finnst mér vanta svolítið bara ennþá í kvikmyndaframleiðslunni að þekkja aðferð hvers leikar fyrir sig vegna þess að engin leikar eins og gaf manni óbúslega góða yfirsýn yfir vinnu leikarans og leikara hérna liðið í heild sinni. Þannig að þetta var mjög góður skóli, ég mjög þakklátt fyrir það. Hvernig var að vera ung kona, 35 ára, og koma inn í karlvirta kvikmynda leikstjórana? Ég veit ekki hvar ég á að byrja, en það var nú ekki mjög uppörvandi, ég verð nú bara að segja það. Hérna, það manni var nú ekki tekið fagnandi, ég verð nú bara að segja það og maður var dæmdur út frá einhverjum allt öðrum forsendum heldur en strákarnir. Ekki það, mér var nákvæmlega sama, ég bara gerði það sem mér sýndist og ég bara ákvað það strax í upphafi að láta þetta ekki hafa áhrif á mig. Það var hins vegar dálítið breyting á því þegar ég seint síður í 2013 var gerð að heiðursfélaga í Íslensku kvikmyndaakademíunni og hélt þar ræður sem að hérna var mörgum mjög eftirminnileg þetta nauðsynlega jafnvægi milli kynjanna í kvikmyndagerð eins og alls staðar annars staðar. Þá allt í einu bara gerðist eitthvað. Það var reyndar, þú veist, þegar ég kom út úr salnum, það lá við að ég yrði bara drepin, skilur, bara það voru gæjarnir biðu sko með morðklappa í augunum, hvernig ég leyfði mér það að gagnrýna þá og útiloka þá, þeir höfðu greinilega ekki hlustað á þessa ræðu. En hvað með það? Þetta svona, þú veist, kom einhverju í gang sem betur fer. Ég var nú með sko forseta Íslands sem bodyguard og þetta var í beinni útsendingu, það var ekki hægt að stoppa mig. En hérna síðan hefur baráttan haldið áfram og maður verður alltaf að vera vakandi og á verði. Já. Auðveldara eða erfiðara að búa til bíómynd á Íslandi í dag en árið 1983 þegar þú gerði þína fyrstu mynd og hver munurinn? Ég veit ekki eiginlega hvað ég á að segja, ég búin að vera að útlista ykkur fyrir ykkur þessa þraut og pínu að framleiða fyrstu myndinni. Ég kom heim frá námi á doktorsgráðu, var að stúdera gera rannsóknir á kvikmyndamáli kvenna og allt í einu bara fékk ég í hausinn mynd konu komin í miðjanaldur sem ekkja og ætlaði sér alltaf að verða óperusöngkona. Þess vegna í trailernum ópera undir hennar myndskeiðum. Og ég bara lét slagstanda og hélt áfram en seinni hluti spurningarinnar. Hver munurinn á að leikstýra frá því 1983 þegar fyrsta myndin kom út og núna í dag?
Já, sko, það náttúrulega ansiland síðan ég gerði reyndar Alma kom út, sko, fyrir nokkrum árum síðan og það var jafn erfitt eins og gera fyrstu myndin á Hjara Veraldar. Þá lenti maður í glímu við framleiðendur. Þeir eru ekki allir jafn heiðarlegir og ég lenti í klónum á einhverjum á framleiðendum sem voru ekki alveg sko nógu heiðarlegir. Ég verð bara að segja það hreint út og svo ætla ég að klára það mál og ekki tala þá meira. En ég sá að hér á morgun mætir framleiðandi sem að ég held að sé sá áreiðanlegasti í faginu og áhugaverðasti sem að við eigum í dag. Og ég bara man ykkur að hlusta vel á það sem hann segir. Það getur komið ykkur til góða. Já, og síðasta spurningin mín að við förum til áhorfendana ertu með ykkur ráð fyrir ungt kvikmyndagerðar fólk? Já, það bara að hlusta á innri rödd og gera nákvæmlega það sem að hugur þeirra stendur til. Sko, kvikmyndagerð voðalega mikið sko, svona huglægt sköpunarverk og verði vakandi fyrir öllum öðrum listgreinum líka. Kennari minn, ég verð nú að segja ykkur frá því, prófessorinn minn í kvikmyndafræðum sagði við mig mjög snemma að það væri spurningin væri þegar þú gerðir kvikmynd að það væri hvar þú settir niður kvikmyndavélina því að það væri ábyrgðin væri í því að þetta væri allt í senn pólitísk, siðferðileg, fagurfræðileg og sálfræðileg spurning. Þannig að, og ég hugsaði með mér, vinnur minn, það ekki dálítið mikið, skilur þú fyrir að ákveða, þú veist við hvert skot, hvort að þú uppfyllir öll þessi skilyrði. Hins vegar komst ég að því seinna meir, þegar ég fór að þroskast, að þetta var nákvæmlega það sem það þurfti að gera. Já. Eitthvað spurningar hérna frá áhorfendum? Já, þannig. Ég las að þú fórst til Kína. Þetta var... Hvað gerði það? Ég heyri ekki. Hvað var sagt hana? Ég las að þú fórst til Kína. Ég bara... Hann las að þú fórst til Kína. Já, það var reyndar bara enga fyrirtæki míns mannsins míns og alla heimis Sveinssonar. Þeir skrifuðu saman libretto og músík að óperu og okkur var boðið með hana til Kína og frumsýndum þar á einu stærsta sviði í allri Peking og við höfðum búið til þetta verkefni með það fyrir augum að þetta væri svona vasaópera sem getur ferðast allan heim og þarna vorum við í þessu risagímaldi sem var á stærð við Reykjaneskaðan eða nánast sko, ég ekki svolítið kannski en þetta var mikið ævintýri, þetta Kína-ævintýri, þetta kom kvikmyndunum ekkert við. Eitthvað fleiri spurningar? Já? Hvað finnurðu innblástur? Hvað finnurðu innblástur? Hvað finnurðu innblástur? Já, sko, þetta náttúrulega bara, sko, þessi skrýtna spurning, þetta bara allt í einu hugmyndir ofan í kollinu á mér, ég veit ekki af hverju, það var til dæmis á Hjara Veraldar, sko, það var bara til, myndin var til, sko, á meðan ég hlustaði á, Puccini, óperu, aríu. Ég að skrifa núna handrit og eiginlega búin að skrifa það að mynd sem ég kalla Love Song sem að það sem að ég fekk hugmyndina fyrir, sko ég veit ekki, það eru líklega 20-30 ára síðan, nei það er 95, já. Þá sá ég frétt í blaði að svanur hefði flogið á rafmagnslínu og slitið hana og neistaflugið og hann sjálfur hröpuðu til jarðar og hann kveikti í heilli sveit. Það var bara mynd af þessu
sem var mér svo minnistæð að hún hefur aldrei látið mig í friði. Þannig ég verð að fá að gera þessa bíómynd. Þú veist, af því að þetta hafði sínar orsakir og afleiðingar og svo spann ég upp sögu sem að ýmis aðila sem að svo finnast aftur seinna meir. Þetta svona kannski dálítið skemmtileg pæling hvað veldur því að fólk hittist og á saman einhver mjög undarleg sambönd. Einhverja fleiri spurningar? Og ég með Já, Þór. Það sem hefur tekið eftir í myndunum líka og líka sjónvars myndunum eru búningar. Búningar. Hvað þú leggur mikið upp á búningum? Þetta er aðeins list. Já, ekki bara búningum heldur líka scenografíu og bara þar styðst ég alltaf við myndlistaráhuga minn. Ég bara sjúk í að skoða málverk frá öllum tímum heimsögunar. Ég legg alltaf og rosalega frek og það, þú veist, þessum listrænu aðstandendum finnst ég stundum verið svolítið yfirgnæfandi en þú veist, ég alltaf til í díalóg en ég legg línurnar til að byrja með bæði með scenografíu og búninga og allt útlit og tökur líka. En sem sé, búningar, scenografía, lýsing og tökur. Einmitt, það leiðir að næstu spurningu hjá mér að þú lærir í Frakklandi og við verðum alltaf fyrir áhrifum frá öðrum leikstjórnum og hverjir eru þeir sem að inspírera þig, sem að þið finnst þá tökulega síð og öðru slíkt varandi? Það náttúrulega ýmsir sem hafa haft áhrif á mig, eins og Godard, eins og Alain Resnais og náttúrulega ekki síður konurnar sem voru á svipuðum tíma að taka svona svolítið senuna. Þetta var blómatími fyrir konur þarna á 8. áratugnum. Og það var náttúrulega í þeim hópi voru Chantal Akerman, Agnès Varda, Margaret Duras og svo nefndu það Maja Zetterling og margar hverjar. Þær höfðu mjög djúpstæð áhrifum, sérstaklega af því að ég eyddi þarna mörgum árum í rannsóknarvinnu á þeirra myndum og myndum kvenna bara í gegnum söguna sem athyglisverð vegna þess að sérstaklega vegna þess að ég uppgötvaði að konur nota tíman öðruvísi heldur en fyrirmæli gefa samkvæmt Hollywood eða mainstream stefnu. Það annars vegar til, það eru tveir tímar, franski heimspekingurinn fjallar þetta mjög áhugavert. Henri Bergson, hann útskýrði að það til annars vegar línulega tími sem að við náttúrulega vitum við verðum 1 og 2 ára, 10 ára og 50 og svo áfram og síðan, og það svona þessi venjubundna, hefðbundna aðferð til þess að byggja upp handrit og kvikmyndaverk og leikhús þess vegna líka en það minna það. Leikhúsmenn hafa alltaf verið miklu frjálsari gagnvart þessu. Hins vegar til subjektífu tími og það innri tími okkar sem allt öðruvísi heldur en hinn raunsanni tími, hinn raunverulegi tími innan gæsalappa. Og það sem sagt tími sem gengur í hring og konur hafa miklu meira einhvern veginn farið út í það að nota þennan subjektífa tíma og sleppa bara, þessum rökhyggju staðrindum hins línulega tíma. Og þetta hefur haft alveg óskaplega áhrif á mig. Það mjög Agnès Varda og Chantal Akerman að því ég myndist á þær voru mjög duglegar og ekki síst Margaret Duras að nýta sér þetta frelsi og það eitthvað sem að
við verðum einhvern veginn að hlusta á innri rödd, hverju viljum við miðla og erindi hvers verk fyrir sig, undir það fellur allt annað sem maður gerir, allt annað val. Bara hvernig maður gerir myndina, hvernig hún lítur út, hvar við setjum niður vélina og svo fræmis. En allavega, þú veist, þið getið haft þetta í huga. Hlustiði alltaf vel á innri rödd þegar að gera bíómyndir. Ekki vera að fara í kjölfarið á einhverjum öðrum. Bara í guðanna bænum. Við höfum nóg af því. Ég geti fengið kannski eina í viðbót ef hægt. Já. Mér langar að spyrja, þú notar mikið myndmál í kvikmyndið þínum. Sterk myndmál. Lendur að þeir í konflikt við svona línulega frásögn í myndinni? Sko, ég að segja það, ég gef skít í línulega frásögn. Minn tími gengur í hringi. Ég spyr út af því að myndin hefur upp á endi, sko. Já. Og mér finnst í þínu myndu, sko, að þú byggir upp mikið á myndmálinu sjálfu, sko, og gefur tíma til að setja það upp. Og finnst þetta nokkuð tíma með á kostnað efnisfræðsins? Sko, ég myndi nú ekki einhvern veginn hafi til stað þetta sé á kostnað einhvers. Þetta bara hluti af ákveðnum konsepti, skilur, að myndmálið það fer að stjórna og hlýða ákveðnu erindi. Það er það sem ég var að leita eftir, sko. Já, þú veist, Slysið á Mýrum, sko. Slysið á Mýrum sem var svona þráðurinn sem þú peikt á þér, sko. Frásögnin sem slík, hún blandast að það svo mikið í myndmálið þar sem þú varst að lýsa þegar máurinn klífur upp og skipur til niður. Já, þetta var náttúrulega hugsunin þegar ég var... Myndin er alveg þar sem er geysilega fallegt myndmál, þar sem þú ert að lýsa svona myndrænum áhrifum. Finnst þér ekki vera neitt svona árekstur geta komið upp á milli efnisfræðs og myndmálsins? Ef að menn vilja sjá það, þá sjá þeir það. Það er réttur áhorfandans. Þú veist, bara ef að þeir finnst að vera árekstur einhver staðar, út af einhverju, hverju sem það er, hins vegar þá sýndi ég þessa mynd aftur núna daginn. Ég svona klippti úr henni nokkra kafla sem að fór alltaf í töðunar á mér vegna þess að ég var að loka klippinu til þess að ná á kann sem að var búið að bjóða á okkur í opinbera deildina, sýningadeildina, og það var ekki um að ræða. Ég var bara að segja, nú förum við ekkert lengra, en ég var alltaf ósátt við einhver ákveðna kafla. Nema hvað, þessi mynd var svo sýnd hér bara fyrir nokkrum vikum, það er mjög stutt síðan, og þá var einhvern veginn viðhorfið til myndarinnar orðið allt annað. Það voru mjög mikið ungum áhorfendum og þeir horfðu bara allt öðruvísi á þessa mynd heldur en menn gerðu á sínu tíma þegar hún kom út 92. Sem að mér þótti vera bara mjög merkileg staðrind og íhugunarefni. Og það að segja myndmálið eða þroski fólks til þess að meta myndmálið hefur þroskast til muna frá því að ég var að byrja í kvikmyndum. Það er bara allt annað. Fólk bara náði engu sem ég var að gera. Eða skilurðu, þú veist, það var bara alltaf rosaleg spurningamerki. En ég vona að þetta svari nú því sem að þú ert að pæla í. Maður upplifir ofta svo hjá ungu fólkið sem er að byrja á einhverju svona að frásögnin, manuskriptin verður svo ráðandi að hið myndaræna kannski líði svolítið fyrir það. Mér finnst þú einmitt standa svo sterk upp með myndmálið. Já, ég legg mikið upp úr mætti kvikmyndamálsins til að koma erindi myndar til skila. Við erum í myndmiðli sem er
reyndar erum við líka sko í öllum öðrum miðlum líka hérna í kvikmyndunum, við sameinum allar listgreinarnar. En mér finnst það vera málið sé ekki einhver sko hérna, þú veist, mynd af því sem að sko segja þarf og segja skal. Heldur, segja okkur eitthvað það sem er að gerast. Og það er nú það sem að ég hef alltaf svona sett á dagskrá. Stundum finnst mér ég ekki alltaf hafa sko reyndar sko náð nógu langt með það, en mér hefur farið fram eftir því sem árin líða. Og það bara finnst mér bara mjög gott og góð tilhugsun. Já, erum við komin á tíma eða? Kannski 1-2 mínútur eða eitthvað? Já, við getum tekið aðra spurningu ef að einhver vill. Ef einhver er með spurningu. Já. Hver er þín stærsta fyrirmynd? Geturðu endur tekið spurninguna? Hver er þín stærsta fyrirmynd? Hver er þín stærsta fyrirmynd? Já, sko, ég á nú erfitt með að velja á milli. Það eru ansi hérna sterkar þessar konur sem að mér finnst vera í mínu liði. Og það getur vel verið að það sé vegna þess að ég hérna krauf þeirra verk til hlítar, að þær urðu bara hluti af mér, en ekki þær hafa aldrei sko tekið yfir. En hérna ég held alveg óskaplega mikið upp á sko kjark Chantal Akerman til dæmis, og Agnes Varda er náttúrulega sko risi innan kvikmyndageirans. Hún skapaði nýbylgjuna frönsku og bara tók svona svolítið eins og herforingi bara yfir. Hún lét ekki segja sig fyrir verkum. Og það er sko það líka í hennar fari sem að hefur verið mér svona stuðningur, að láta ekki kveða mig sem sagt niður og svona rústa mér, sem að margir hefðu náttúrulega reyndar viljað sko, en hérna, hvað með það? Eitthvað fleiri? Ef að þið hafa enga spurningar, þá bara óska ég ykkur alls hins besta og bara muniði þetta, að það já, þannig er ein hendi á lofti. Já. Hver var uppáhaldsmyndin til að búa til? Hver var uppáhaldsmyndin til að búa til? Af mínu myndum? Já. Það er náttúrulega, þú veist, það sem stendur mér næst sko er það náttúrulega það sem maður gerði síðast, en það er bara vitleysa. Þú veist, ég held jafn ekki upp á öll bönni mín, Alma er með mjög hjartkær vegna þess að ég þurfti að berjast alveg ofboðslega til þess að fá að klára hana. Ég veit að sko þessi dásamlega mynd sem ég er með í smíðum, Love Song, verður líka svona, þú veist, í uppáhaldi einhvern tíma. En mér finnst vænt alla mína myndir. Það er líka veita innsýn inn í hvernig kvikmyndalegustjóri þróast í gegnum áratugina. Ég þurfti nú að bíða oft og sækja í 10 ár í röð eftir stuðningi frá kvikmyndasjóði án þess að fá nokkuð skapaðan hlut. Og þess vegna maður þurfti að berjast svo ofboðslega fyrir þessum börnum sínum að maður getur nú ekki, skilur, annað heldur en að haldi með þeim. Já, þá held ég við hefum komið tíma. Kristín Jóhannesdóttir, takk fyrir að koma hingað í dag og bara ræða þessar fallegu spurningar, bara takk fyrir. Þakka ykkur mun fremur. Takk fyrir.